Diyen Changma dago hoda, ekkan olode hi atte atte nola, gade gade gola. Te arekkan olode hi nitto habode gaccho pore bili. Se hodaganir guruttogan do hamakkai bujo parapang, mattor hintu hode jedokke jut, gotte sedokke jut noi. Te ei hodagani hittey hongor mui, ei hodagani hongotte olode Facebook-ot to jigune ami ham guri sigunor bekkunor ekkan noi ekkan aja age bobissote hiju na hiju hissu guribar. Accha, tumi hode sang song somajje lok, ei songsarot hon alsi manuccho baledi oye, hon alsi manuccho nang bajeye, hon alsi manuccho bobissote success oye? To senotte je hono ham oi goro na keno, tumi Facebook-ot oi ho ba real life-ot oi ho, je hono ham gorle alsi gorile hintu hono din se manuccho success no pebo. Je hono hamot success pade gele hammo lagibo, ortat se hamanot mon di lagibo. Te iyeni hittey hongor, Facebook do hulide bekkune hiju na hiju income guribatte professional mode-tan ami on gocchei de. Hintu ekdagi manjore degonge alsi guri guri Facebook-o salande. Manong mui tara onno ham age, thik age. Tar poreyo je somoyen free pan, se somoyeno alsi guri guri salande. Te mui hittey hongor alsi guri guri salande? Karon tumi tara comment ani dele hobor peba, tara post ani dele hobor peba. Hintu mattor ei je alsi gore hongotte, se alsi gorede jinisseno tarar duj noi ba amar duj noi de. Alsi hittey gore? Karon alsi gorede karonan olode ami gome dale no jani, senotte alsi gorede. Janile alsi no gollun de. Dinno maj je somoyen oi Facebook-ot do, se somoyen judi thik moto dole dale dile hintu jotesto. 1 ghonta bidireyo manje san para, manje gom pan para jinis balokkani banei pare. Karon tumi nije side guri so, 3 second-or ikko reel-oyo manje tenga hamadon Facebook-ottun te. Te se jagat sara dinno mai tumi judi 1 ghontayo Facebook-ore dode oi, se 1 ghonta bidire 3 second-or reel oye ikko banei no parede. Te senotte hongotte actually asole tarar alsi guri guri hongotte se alsiyo noi bujo, ajol hodagan olode no janile pore alsi gorede. Mui more mui bahini no gorongor, ei je tumi more so ikkunu ei je iyot hoda hongotte. Hintu pottom jokke Facebook-o hullong mui sokke mo seheragan degidung lajang. Hon mo sehera? Ui photo upload guribaro lajange. Mo photogun dele manje hi ajibak ni, dol ni hobak ni, hi na hi ekkan mane monot songkos thaide ai. Te seni hitte thai? Seni thaide olode ei je hongotte Changma diyen dago hoda, atte atte nola, gade gade gola ba nitto habode gaccho pore, ei se karonan. Karon pottom hono jone hono din hono jagat ui ugure udi no paron doi ba hono hitte success oi no paron. Pottom ui tolettun duri suru gora pore te lare lare jeinei je manje success onde. Te ami jigune alsi guri guri Facebook-ot ham gurir sigune ami hi gurir ekkena se hodayo hong de. Funny video ok, informational video ok ba dugor video ok, jei video ok na keno, ami je video gun banerai sigunor je quality en age, tumi se quality en hinang hoi nije do mone gora jai de, "O dol oye ibe, hitte viral no olo ba hitte manje no selak." Te tomar se video gunor quality gan judi tumi jachai gotte so, dole dale bujida so je video bo hedokke oye, sale tumi hi guriba hobor pani? Tumi ekkena gurinei tumi thik tomar se video bor topic or thik sedokke ekko video manje jigune upload gocchon, jigune gome dale no janon, sigunor ekko dibe video seyo. Salen hobor peba tomattun gom lage nahi je tumi je se video bot mon dinei seda. To senotte amar hi gora poribo? Senotte amar bana nijo video gun do boi theleyo no obo, manjo video guno sa poribo. Ar bises gurinei jigune dol dol video banan, je video gun viral on, se video gun amar dole sene se bujo poribo je tara hi hi jinissen se video bot bebohar gocchon. Te seni degi degi amonottuno sige poribo. Te lare lare amonottuno ecche ekka helle ekka gurinei aste aste guri ujei ja poribo. To eccher video bo idduroi, tomare ecche Facebook sombonde hono hissu sigebatte ba degebatte no gelung, karon bole moro ecche parapang alsi utte dedi. Hintu sej mej ekkan hoda monot rageyo, je manje 3 second-or reel video loi judi tenga hamei palle, te se 3 second-or ekko gom video ami hitte banei no pattong? Hokkon lagibo de se video bo banade, 1 ghonta, 2 ghonta, 3 ghonta? Hintu tumi ekku nije side guri so, ei je ami Facebook-ot ham goritte, Facebook-ot salette ecche, nottun duri suru gurinei hiye 2 maj, hiye 3 maj, hiye 1 bojor, hiye 2 bojor, hiye 3-4 bojoror to ami success oi no parir. Te senor karonan hi? Karonan olode bana ami ham guri jette, sigibar no ser. Sige puribo akke, sigi sugai te na er pore manjore ami degedong. Te sej mej hoda jiyen 3 second-or hodagan hintu hamakkai gurinei bekkune monot rageba, haron tumar akke dangor side gurile no obo, akke sigonan side gora poribo de. Akke 3 second-or je ikko gom reel video hingi banedong, siyen Bar bar madabot ekkere dole bora poribo, siyen borene bore er pore te ham gora poribo de. Hon jinissen gorle mui hakke 3 second ba 5 second, 6 second, 8 second de mui je dol guri manjo idu pude tuli parim, ei siyen madat raga lagibo. Ecchette obo ebel song song bacche lok, hille aro dega obo Facebook-or ikko dol video loi, thik age bekkune gom thakko.